Masih kita membaca kitab Al-Isti'dad Liyaumil Ma'ad karangan Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala wa ardhah. Sampai kepada perkataan musannif rahimahullahu ta'ala, an Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian di malam yang berbahagia ini kita akan mendengarkan nasihat singkat daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sekaligus minantu beliau yang bernama Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu berkata, ujar beliau, "Man tarakad dunya ahabbahullahu ta'ala, wa man tarakaz dzunuba ahabbahul malaikah, wa man hasamat tama'a anil muslimin ahabbahul muslimun." Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, beliau menasihati kita dengan nasihat yang sangat pendek, tetapi kalau kita renungi, kita cermati, kita tadabburkan nasihat beliau ini, maka nasihat ini begitu penting dan begitu sangat kita perlukan di dalam kehidupan kita. Yang pertama, ujar beliau, "Man tarakad dunya ahabbahullahu ta'ala." Barang siapa yang meninggalkan dunia, niscaya akan mencintai akan dia oleh Allah. Jadi ujar Sayyidina Utsman bin Affan, barang siapa yang meninggalkan dunia, niscaya Allah akan cinta kepada orang itu. Apakah dunia ini jadi masalah buat kita sebagai manusia? Dunia. Dunia ma siwallah. Sesuatu selain Allah itu hukumnya dunia. Apakah dunia ini jadi masalah di dalam kehidupan kita? Kada. Dunia ini sebenarnya kada jadi masalah. Nang jadi masalah bagi kita ini cinta dengan dunia. Kalau dunia ini kada jadi masalah. Pian memiliki dunia itu jadi masalah kah? Kada. Yang jadi masalah bagi pian apa? Cinta dengan dunia. Makanya meninggalkan dunia ini berarti orang itu kada handak dunia ditinggalkannya. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadis tentang hakikatuz zuhud. Ini orang zuhud lah, orang zuhud itu orang yang meninggalkan dunia. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan di dalam hadis secara gamblang, secara jelas, cermat, secara detail apa itu zuhud. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Az-zuhdu fid dunya laisa bitahrimil halal, wala idha'atil mal, walakinna zahadah fid dunya alla takuna bima fi yadik ausaq mimma fi yadillah, wa an takuna fi tsawabil musibah idza anta usibta arghab minka fiha law ubqiyat laka." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan secara gamblang, sejelas-jelasnya penjelasan tentang masalah zuhud. Dunia ini sebenarnya kadada bermasalah lawan kita. Nang bermasalah jar ulun, kita mencintai dunia. Kenapa? Karena orang mencintai itu buta. Ujar jua lah, orang nang cinta tu jar buta. Kenapa? Karena orang cinta kepada orang yang dicintainya, nya sanggup menghamba asalkan didapat napa nang dikahandakinya. Makanya orang apabila sudah cinta, Bukan matanya nang kada melihat, bukan telinganya kada mendangar, tapi hatinya tertutup. Itu nang berbahaya. Makanya banyak orang ketika mendengar suara azan dikumandangkan, banyak orang kada hakun meninggalkan usahanya, kada hakun meninggalkan gawiannya. Kenapa? Karena tujuannya belum tercapai. Banyak orang melihat pengajian di mana diadaakan, lalu hari-hari, tapi kada handak umpat. Kenapa? Karena mata hatinya nang buta, bukan matanya nang buta. Makanya jar ulun, dunia ini sebenarnya kada jadi masalah. Nang jadi masalah ini kita mencintai dunia sehingga hati kita ini buta dengan kebaikan. Makanya ketika kita buta dengan dunia, maka akan dibukakan di dalam hati kita cinta kepada Allah dan Allah akan mencintai kita. Makanya ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan secara gamblang tentang masalah zuhud. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuhud di dunia itu bukan harus mengharamkan yang halal. Pian beisi usaha nang halal, pian beisi pekerjaan nang halal, silahkan pian ambil, silahkan pian kerjakan, silahkan pian ambil hak-hak rezeki pian, kada jadi masalah. Wala idha'atil mal, bukan juga zuhud ini harus membuang harta nang ada. Ada di rumah sepeda motor PCX tajunakan ke sungai, kada parlu. Ada bisi banih di rumah misalnya sagudang, aku ni ja zuhud sudah dunia, tarik banih buang ke belakang rumah, kada parlu. Ada bisi kabun getah, tabangi getahnya, cungkung-cungkung lagi, kada usah manurih lagi, kada itu. Wala idha'atil mal, kada perlu membuang-buang harta. Tetapi ujar Rasulullah, walakinna zahadah fid dunya, tapi zuhud dengan dunia itu alla takuna bima fi yadik ausaq mimma fi yadillah. Jangan sampai sesuatu yang engkau miliki itu melebihi keyakinan engkau dibandingkan apa yang di tangan Allah. Kita beisi usaha, kita beisi pekerjaan, kita beisi penghasilan. Jangan sampai penghasilan nang gawian kita itu lebih kita perpegangi dibandingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti zuhud ini urusan hati lah, bukan urusan zahir. Jadi nang penting hati kita ini ke mana bergantung. Kita ini bergantung kepada Allah kah, kepada usaha kita kah? Kita ini bergantung kepada penghasilan kita kah atau rezeki yang disiapkan oleh Allah kah? Sehingga orang zuhud di dunia ini tenang di dalam hidup dunia. Kenapa? Karena inya keluar dari rumah menjemput rezeki, bukan mencari. Karena mencari bisa kada dapat. Tapi kalau menjemput, inya sudah berusaha, ikhtiar, nang apa nang didapat itulah hak inya. Adapun nang kada dihasilakan, maka itu bukan takdir dan bukan rezeki nang sampai lawan inya. Selesai. Nah, amun orang nang kada bisi zuhud di dunia, bahimat bacari. Kemudian kada sesuai lawan nang dikahandaki, akhirnya maranu, akhirnya maungut. Kada lawas kena bunuh diri belaluan. Nah, kenapa? Kebanyakan galau. Nang dicapai kada tercapai belum. Nah, padahal jar ulun, makanya kita rezeki ini, ikhtiar itu sebenarnya menjemput. Menjemput, kada mencari. Bukan mencari nang kadada, kada. Tapi kita rezeki sudah dijamin oleh Allah. Tapi kita turun menjemput, berikhtiar. Kemudian apa nang kita hasilakan, itulah rezeki kita. Nyaman aja sebenarnya. Itu yang pertama. Ujar Rasulullah, zuhud di dunia itu nang di tangan Allah lebih kita yakini dibandingkan nang di tangan kita saurang. Padahal nih, amunnya kita pikirakan nih, baras sudah di rumah, umpamanya banih sudah di rumah kita, duit sudah di tabungan kita, kemudian disimpan pulang di dalam tempat nang terpelihara, tapi tetap nang di tangan Allah lebih kita yakini dibandingkan apa nang kita miliki. Kenapa? Karena nang kita miliki itu belum tentu rezeki kita. Makanya jar ulun, belum tentu ketika pian manurih itu rezeki pian, belum tentu. Imbah pian turih, pian tinggalakan, isuk ada lu urang mamutiki, berarti rezeki maling. Kada ngalih kada. Makanya ulun kagum dulu lah. Jadi di Pamangkih tu dahulu ada Kai Assalamualaikum. Jadi ada urang datang ka wadah sidin mengeluh kehilangan itik. Ujar kisah-kisah mama ulun, ilahnya mama ulun rancak guring di rumah sidin. Nah, jadi urang datang ka rumah sidin bakisah kahilangan itik japun lawan anak-anaknya. Anu guru ai nah, tulung ni nah. Mun jar urang kampung tu masih handak inta lihatiakan kah? Tarawangakan pang guru ni di mana itu han, siapa tu nang ambil. Guru ni jua kada bisi nang pian kira guru ni nang malihat itu kabu tarupung lain tu kan malihati maling, kada jua sidin. Batawakalan banar ai kaitu nah, badua-dua kaitu nah. Jadi datang ai urang kepada sidin bakisah masalah tadi. Kayapa guru? Nah, ujar sidin, alhamdulillah. Malaran ikam sahuaran kada maumpani. Hah, bujur. Malaran kada maumpani lagi, sahuaran kada maurusi. Nah. Cuman jarang pang urang bapikiran ka situ lah. Jarang urang bapikiran. Nah, padahal ketika hilang harta di tangan kita, alhamdulillah. Misalnya pian hilang sepeda motor, alhamdulillah malaran sabuah kada maisi bensin, bensin larang nih, ya kada? Pertalite naik kan, Pertamax, malaran sabuah kada maisi. Sebenarnya kaya itu bapikir nyaman gitu. Jadi kada pusing. Nah, ini kada, samana sapida mutur hilang jar, samana minyak larang, samana getah turun, ya nang bapikiran macam-macam jadinya. Nah, model kaya tadabding-dabding, padahal hidup di dunia ini mudah aja. Nang kaya tadi, alhamdulillah sabuah kada ngalih maisi. Jadi ka malaran kada lagi nukar Pertalite, basapida haja lagi kunyuk-kunyuk di anu, di Balangan sini. Sapida mutur hilang. Subhanallah lah. Handaknya kaya itu hati kita lah. Kemudian ujar Rasulullah, "Wa an takuna fi tsawabil musibah idza anta usibta arghab minka fiha." Dan bahwasanya pahala musibah apabila menimpa akan engkau dengan sebuah musibah, itu lebih engkau cintai dibandingkan dunia, jikalau dunia itu ditetapkan di tangan engkau. Jadi ketika kita dapat musibah, nang mana nang kita cintai? Pahala musibah nang menimpa kita dibandingkan dunia nang ditetapkan di tangan kita. Kita bisi duit 100 ribu nih, handak ka warung hilang. Nang kita cintai napa? Pahala hilang duit dibandingkan duit ada di kantung kita tatap. Kan ngalih kalo, zuhud ni urusan hati, menyambat nyaman ai, maamalakannya kaya apa. Nah, cuman ya bagamatan lah, zuhud dengan dunia itu penting di dalam hati kita untuk menstabilkan pemikiran kita supaya kita tahu rezeki ini sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujar Sayyidina Utsman bin Affan, jelas orang yang meninggalkan dunia maka akan dicintai oleh Allah. Kenapa? Karena orang idza ahabba syai'an yakunu abdahu. Seseorang itu apabila sudah mencintai sesuatu, maka rela menghamba. Rela menghamba kepada sesuatu yang dicintainya. Maka ketika orang meninggalkan dunia, berarti inya sudah mengosongkan hatinya daripada dunia, kemudian maisii hatinya cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu pertama lah. Pertama itu zuhud. Jadi zuhud dunia. Ada salah seorang ulama yang bernama Hakim. Beliau berkata, ujar beliau, "Az-zahid la yadzumud dunya wa la yamdahuha." Orang zuhud itu orang yang kada mencela dunia, kemudian kada jua memuji. "Wa la yafrahu biha idza aqbalat, wa la yahzanu idza adbarat." Dan orang zuhud itu orang yang kada senang jua, kada bangga dengan dunia yang ada, dan kada sedih jua bila kadada. "Wa la yanzuru ilaiha," dan kada pernah memandang tentang urusan dunia. Jadi berjalan nang senyaman-nyamannya di dalam dunia. Mamuji kada jua, mahina kada jua. Jadi salah jua kita mahina dunia lah, nang berlebih-lebihan nih. Dahulu ada anu kawan bakisah di Samarinda, jarnya bisi paman, pamannya nih baduit, sugih. Jadi jarnya kami lagi halus nih, lagi halu-halusan. Jadi pamannya nih datang membawa duit. Inya bamainan lawan kakawanannya, paman ni mambawa duit 100 ribuan, dirabit ulih pamannya nih duit 100 ribuan, prak, dirabit, tibai ka tanah. Jen kakanak, sambung, belanjaakan ka warung. Artinya saking duit tu kada baharga di mata sidin gitu nah. Memang dunia ini kita boleh kita takdim, tapi jangan jua kita hina. Nah, jadi paman tadi rabit sidin duit, timbai lawan kakanakan, ingat kakanakan sambung duit. Jangankan kakanakan, nang tuha gin hakun nyambung duit 100.000 lah. Ulun gin jangankan pian timbai kakanakan, timbai sini nah, rabit ha balah dua, kena nyambungnya palistar, memuda 2-3 ribu ha. Jadi sambungnya oleh kakanakan duit, belanjanya ka warung. Ujar kawan ulun, kada lawas pamannya tadi bangkrut. Jangankan duit ratus ribuan, ribuan haja kada baduit lagi, bakakayahan mancari duit hagan makan. Nah, malapetaka datang, kenapa? Karena dicela. Dunia ini kita kada perlu mencela. Orang zahid dengan dunia, ujar Hakim, kada mencela dunia. Dan kada jua memuji lawan dunia berlebihan. Siang malam aur nah, mantang-mantang nukar sapida mutur hanyar, subuh pusut, tanghari pusut, dabu haja kada bulih barikit, malam pusut. Apalagi ulun mendengar bahari ujar sapida Raleigh tu diminyaki bila malam. Nah, diminyaki urang supaya awit. Wahini kadada lagi pang maminyaki sapida unta nitu lah, bahari. Jadi zaman bahari tu sapida unta tu jar bila inya manukar tu bawa ka rumah digantung, kada diandak di bawah, kada, digantung, diminyaki bannya nitu. Uma jan bapala banar. Amun ampunnya baminyak rambut nitu, ha, sapida unta baminyak. Saking cinta kaitu nah. Tapi kada parlu jua kita mahina-hina kaitu nah. Berlebihan. Jangan jua berbangga-bangga dengan dunia nang ada. Nah, lihati aku. Handak ah melihat aku nah baduit banyak. Nah, aja utas. Nah, kada usah perlu, biasa aja. Ya, bila ada syukuri, bilanya kada ada, kada perlu bakeluh kesah kaitu. Jadi itu Hakim berkatalah, Hakim. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua. Yang kedua, ujar Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, "Wa man taraka dzunub ahabbahul malaikah." Barang siapa yang meninggalkan dosa, dzunub itu kesalahan atau dosa, pekerjaan maksiat. Ujar Sayyidina Utsman bin Affan, orang yang meninggalkan dosa niscaya akan cinta kepada inya malaikat. Jadi orang yang meninggalkan dosa ini dikasih dan dicintai oleh para malaikat. Orang yang dicintai oleh para malaikat pasti orang baik. Karena meninggalkan dosa ini taufik dari Allah. Sayyidina Al-Imam Hasan Al-Basri, beliau pernah duduk dengan murid-muridnya. Ujar beliau, "Ayyul a'mali afdal?" Amalan apa nang paling afdal? Ujar nang murid maangkat tangan, "Al-hajj ya Imam." Haji itu amalan afdal. Kenapa? Karena kan di dalam hadis, "Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza ilal jannah." Haji yang mabrur itu kada pantas lagi balasan pahala, nang pantas langsung masukakan ka surga. Ujar Rasulullah nih, "Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza ilal jannah." Orang haji bila mabrur kadada balasan nang pantas untuk orang nang haji mabrur. Kenapa? Karena banyaknya pengorbanan, kemudian susah payahnya di dalam menjaga iman dan menjaga ibadah di dalam bahaji. Munnya dilihat sapilih haja bahaji nih, pekerjaan haji itu kada banyak bacaan. Nang banyak dalam haji itu hanya perbuatan. Wukuf di Arafah, kemudian melontar jumrah, kemudian tawaf, sa'i, cukur, kada banyak ada pekerjaan haji nih. Nah, cuman dilihat sakilas nyaman, tetapi sakali dijalani susah payah lapah. Banyak nang parlu kita jaga. Ujar nang murid, haji, karena haji afdal. Dalam hadis lain masalah haji, ujar Rasulullah, "Man hajja falam yarfus walam yafsuq, raja'a kayaumi waladathu ummuh." Orang nang tulak haji ka Makkah, kemudian falam yafsuq, kada mengerjakan dosa, kada mengerjakan kesalahan nang membuat inya jadi orang fasik, walam yarfus, kemudian kada bakata-kata nang kotor, kada bakikisahan nang juruk-juruk, kada kakaruan, kadada ucapan, baik-baik haja. Ujar Rasulullah, "Raja'a kayaumi waladathu ummuh," bila bulik di haji ka kampungnya, sama lawan urang nang hanyar dilahirkan, bersih dari dosa dan kesalahan, puang dosanya. Nah, tetapi Sayyidina Hasan Basri ranai haja sidin. Kemudian ada pulang nang maangkat tangan, "As-salah ya Imam." Sembahyang ya imam. Sembahyang lima waktu ini kan amalan afdol. Sampai-sampai ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, Rasulullah pernah bertanya kepada sahabat pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal? Amalan apa nang paling afdal?" Ujar Rasulullah, "As-salatu fi waqtiha." Sembahyang tepat waktunya. Summa ay, kemudian apa ya Rasulullah? Kemudian ujar Rasulullah, apa ngarannya, birrul walidain, bakti lawan kuitan. Summa ay, kemudian apa ya Rasulullah? Jihad fisabilillah. Jadi sembahyang lima waktu ini afdal banar amalan. Dalam hadis lain ujar Rasulullah, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sembahyang ni tihang agama, bila dikerjakan berarti orang itu membangun agamanya, bila ditinggalkan berarti orang itu menghancurkan agamanya sendiri. Disambat oleh Rasulullah tihang sembahyang ni. Jadi mun kada bisa sembahyang, tihangnya pingkar. Jadi janu sembahyang janu kada tuh, tihangnya pingkar tuh, kada kawa diulah rumah. Nah, kemudian Sayyidina Hasan Basri ranai aja imbah dipadahakan sembahyang. Padahal sembahyang ni afdal lah. Kemudian ada salah seorang murid menjawab, "Tarkul maksiyah ya imam." Meninggalkan maksiat ya imam. Kemudian jar Hasan Basri, "Naam, meninggalkan maksiat tu ibadah nang paling afdal." Kenapa? Karena kada seberataan orang mampu meninggalkan maksiat. Mun berbuat taat berataan kita, insya Allah mampu aja. Tapi meninggalkan maksiat ini nang sulit. Ha? Meninggalkan maksiat nih kita sehari tahanlah kada nyambat urang. Aku ja saringkut awak nah, kada nyambat urang belum. Ringkut awak, kan. Ngaran kamamahiran sudah dudukan di pelatar nyambati urang, kan ngalih. Pokoknya meninggalkan dosa nih pian. Mbah itu iktirat. Napa-apakah dilihat di jalan mana jar, nda buridisan, napa-napakah menyambati urang, kan. Ngalih ti pang. Maksiat mata, kaya apa kita menjaga mata kita. Apalagi kaya kita nang anum-anum, ulun pian nang ba-HP ni, nang ba-Facebook. Gisir ceramah UAS, gisir ceramah Ustadz Adi Hidayat, gisir Habib Umar, gisir, gisir dangdut, genakan satumat. Nah, ya iman kita diuji. Nah, iman kita diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mendengarkan ceramah satumat, dengarakan kasidah satumat, dengarakan lagu musik lawas sedikit. Nah, kita di hutan coba putar ceramah sambil duduk-duduk, putar kasidah, enda kawa begawi sedikit, putarakan dangdut koplo, gagah beusaha. Nah, apa ya? Lain kalau, han, kita diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjaga anggota tubuh kita. Meninggalkan maksiat ini afdal. Makanya ujar Al-Imam Junaid Al-Baghdadi, meninggalkan ghibah, meninggalkan namimah, meninggalkan dosa ini itu lebih afdal daripada haji 100 kali setelah haji Islam. Kan, meninggalkan maksiat nih. Kemudian beliau membaca ayat Al-Quran, "Wa tahsabunahu hayyina wa huwa indallahi adzim." Mereka mengira itu sangat kecil, tetapi perkara itu sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, maksiat ini besar. Memang maksiat ada nang kecil, ada nang besar. Tapi ketika kita memandang maksiatnya kepada Allah, maka maksiat ini kada ada nang kecil. Maksiat itu bertahan besar. Ketika dua orang ulama, ulama besar, Habib Abdullah bin Husin bin Tahir, pengarang kitab Sulamut Taufik, lawan Habib Tahir bin Husin bin Tahir. Dua badangsanak ini luar biasa. Sampai-sampai orang mengatakan, "Wa ibadur rahman alladzina yamshuna alal ardi hauna." Mereka adalah hamba Tuhan nang berjalan tawadu di permukaan bumi. Urang kampung madahakan beliau itu wa ibadur rahman, hamba Tuhan yang kasih sayang. Jadi, dua orang ini pernah takjub dengan seseorang Habib. Kada ingat ngaran sidin, entah Abdul Qadir atau siapa kaitu nah. Ya, ngaran sidin Habib Abdul Qadir. Marganya kada ingat ulun nah, marganya. Jadi beliau ini takjub. Kenapa? Karena Habib Abdul Qadir ini sudah puasa 20 tahun kecuali hari nang kada boleh puasa. Adalah puasa kita nang 20 tahun di banua ni, dada kalo. 20 tahun dah puasa. Dan kada babuka kecuali hari nang kada boleh puasa. Artinya hari tasyrik, hari fitrah, hari haji, sisanya beliau puasa 20 tahun. Kemudian mengagumi lawan ibadah-ibadah yang luar biasa. Kemudian bercerita lawan uma sidin, "Ma, itu ma ai Habib tu luar biasa, ibadahnya kaya ini, ibadahnya kaya ini." Kemudian ujar nang uma maambil banyu, unjuk wadah Habib Abdul Qadir banyu naya, padahakan minum seperti minumnya Rasulullah, dan katakan bahwasanya urusan kadudukan di sisi Tuhan bukan urusan ibadah, tapi urusan kadudukan kita di sisi Tuhan, kaya apa kita bisa meninggalkan dan tahan menghindari maksiat. Nang anak tadi setakutan ai. Soalnya kita biasanya kalau inya mangomentar orang hebat, takutan kita. Ya kada? Umpamanya, misalnya ada guru, kalau di Banjar kita kan Guru Sakumpul. Tagur Guru Sakumpul wani lah. Nah, kada wani kita. Ya kada, orang besar. Habib Abdul Qadir ini orang besar. Tapi nang uma manyuruh, ikam nak ai bila handak babarkat, datangi. Nah, ini antara dua nih, sedangkan kuitan harat pada wali lah. Makanya jar kan dua kuitan lebih afdal daripada 70 doanya wali kutub. Nah, maka biar pian baanak, duakan anak nang baik-baik tarus. Jangan anak disambat nang kada baiknya, ada jua bungul aja. Dasar bungul nang anak membelujuri. Jangan doakan nang kada baik, nang baik-baik lawan anak. Meskipun anak pian umpamanya kurang baik, tapi tatap doakan nang baik. Kemudian karena disambat oleh kuitan, bila handak berkat nang kaya itu, datang ai badua nih, "Bib, mohon maaf Bib ai nah, kami ada lancang lawan pian sadikit. Ini ada titipan dari ibu kami lawan pian. Nah, kami mengagumi lawan pian, bercerita lawan ibu, kemudian ujar uma kami, unjuki naya banyu lawan pian, menyuruh pian minum seperti minumnya Rasulullah." Maka sidin puasa kan tiap hari. Dan ujar uma kami, urusan kadudukan di sisi Tuhan itu bukan urusan ibadah, tapi urusan kuat dan mampunya orang itu menghindar daripada maksiat. Qadir langsung mengambil banyu dan meminum banyu tadi. Bismillahirrahmanirrahim, diminum, ujar sidin, paling nikmat ibu yang mendidik itu ibu kalian. Ujar beliau, memang benar, kedudukan di sisi Tuhan itu bukan seberapa kuat dan seberapa banyak orang beribadah, tapi seberapa kuat dan seberapa mampu inya bisa meninggalkan maksiat. Banyak ai urang nang tulak ka situ nah pengajian, ngur sini, ngur situ, tapi muntung kada betata masih. Banyak. Banyak ka situ kamari mangaji, tapi sabuting-buting kada kawa maamalakan belum. Nah, urusan meninggalkan maksiat nih. Nah, ngalih ninggalkan maksiat nih, kada gampang-gampang lah. Kecuali urang dapat taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala nang kawa mahindar maksiat. Nah, maka maksiat itu, meninggalkan maksiat itu termasuk paling afdal ibadah. Nah, paling afdal ibadah. Tapi bagi kita nang kada mampu meninggalkan seluruhnya, jangan berkecil hati. Nah, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, apa ngarannya, Allah Ta'ala berfirman, "Wala tai'asu min rahmatillah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Janganlah kalian berputus asa dengan kasih Tuhan, dengan kasih sayang Tuhan, rahmat Tuhan, jangan kita putus asa. Sesungguhnya Allah itu mengampuni seluruh dosa. Jadi tetap kita berusaha baik, minta ampun, dan berusaha meninggalkan dosa. Itu yang kedua. Kemudian yang terakhir, ujar Sayyidina Utsman bin Affan yang terakhir, "Wa man hasamat tama anil muslimin ahabbahul muslimun." Barang siapa yang memutus daripada tama, tama ini rakus, anil muslimin, daripada harta orang muslim. Orang yang memutuskan rakus dengan harta orang lain, ahabbahul muslimun, niscaya mencintai akan dia orang muslim. Itu logis banar, logika banar. Orang bila inya bakawan, bila kadada mahandaki ampun kawan napa-napa, kawan tu pasti katuju. Cuman amun datang baiinta kawan kada katuju, itu pasti udah tulak ka gardu, aur mancis ha dibawa, aur tatinggal ruku kena minta ruku, biar ruku ha tarus, cuman minta tarus, kada katuju jua urang. Bila datang ka gardu membawa kurik api ha tarus, sama tatinggal rukunya minta sabilah. Kada isuk hari tatinggal pulang rukunya, aur kurik ha tarus dibawa. Napa nang dilikit jar urang nih. Nah, kada usah nang ganal, urusan ruku haja inta tarus sarik urang. Nah, makanya kan Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, pengarang kitab Simtud Durar, beliau pernah berjumpa dengan seorang alim al-allamah, ngaran beliau Al-Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas. Beliau bertanya, "Ya Habib, tarikat Ba'alawi, tarikat kaum, ini pondasinya napa?" Tapi kita sudah tahu kan, jar ulun tarikat Ba'alawi bila tasusun lima macam, ilim, amal, ikhlas, khauf, wara. Lima macam ini pondasi tarikat Ba'alawi secara keseluruhan. Tapi Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi ini pernah bertanya lawan seorang Habib yang bernama Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas, ulama besar. Ujar beliau, "Ya Habib, tarikat kita ini pondasinya napa?" Ujar beliau, "Zahiran wa batinan." Ada nang zahir, ada nang batin. Kemudian ujar Habib Saleh bin Abdul Attas, yang zahir itu al-istighna anin nas. Kada pernah maharap lawan manusia. Jadi hati kada pernah maharap lawan siapa haja. Manusia kada pernah maharap. Kemudian yang kedua, batin nang rahasia itu al-ubudiyah mahdoh, ibadah mahamba lawan Allah semata. Kemudian ujar Habib Ali Al-Habsyi, "Amunnya kada kawa pang maamalakan nang dua macam tu kayapa, Bib?" Ujar sidin, "Utlubhuma minallah, minta lawan Tuhan." Karena dikatakan oleh ulama, as-saqi baqi, orang nang memberi orang-orang terdahulu, urangnya tetap haja nitu-nitu jua. Urang nang membeli, urang yang memberi kewalian lawan Syekh Abdul Qadir Jailani, memberi kewalian lawan Sayyidina Al-Faqih Muqaddam, memberi lawan apa ngarannya, lawan ulama-ulama kita, memberi keutamaan lawan Abah Guru Sakumpul, memberi kelebihan lawan ulama-ulama, itu Allah yang Maha Satu, itu jua urangnya. Dan ketika kita meminta Allahumma, mereka jua mengucap Allahumma, sama. Nah, maka jangan sampai kita berputus asa, selalu memohon lawan Tuhan napa nang pian kehendaki. Makanya jar ulun, bilanya berdoa itu pian nang makul lawan nang kada makul, nang masuk akal lawan nang kada masuk akal. Bila berdoa, "Ya Allah, jadiakan ulun paling sugih sealaman." Tapi jangan terlalu nyaring. Gawian nurih nih aja. Minta kaganalan. Soalnya Tuhan ni di luar logika manusia. Bisa memberi nang dikehendakinya tanpa kita meminta. Bisa menyugihakan pian langsung sakajap, isuk tasipak intan nang kaya tungkol. Nah, bisa mun Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki. Jangan nang kaya tungkol, nang kaya kalikir aja kada suah melihat. Nah, makanya itu. Nah, tapi jar ulun bapikir tadi harus realistis. Jangan sampai, oh, doa aja behimat, tapi kada mau berusaha. Nah, doa itu menunjang berkah. Jadi nang ketiga tadi, bila pian handak dicintai oleh orang lain, maka jangan berharap lawan orang lain. Nah, maka tiga macam itu nasihat yang sangat bermanfaat buat kita. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan ilmu yang kita tuntut. Mudah-mudahan kita diberikan taufik dan hidayah untuk bisa mengamalkan ilmu yang kita pelajari. Dan mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan jikalau ada yang sakit dan yang garing dari kita atau keluarga kita, mudah-mudahan Allah angkat segala penyakitnya, dan mudah-mudahan kita diluaskan rezeki yang halal, dimudahkan untuk mencari usaha, dan mudah-mudahan kita diberikan keturunan zuriat yang saleh dan salihat, dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa a'anahum alaih, waffiqna lil khair wa a'inna alaih. Wa sallallahu ala sayyidina ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.